Umongameli Cyril Ramaphosa wabhengeza kwandiswa kwexesha lokufunda lithi rhatya kunyaka uzayo. Ibhodi eqinisekisa izinga leziphumo zematriki ayigungqi kwelokokuba isitifiketi singabi nachaphaza. We don't want the learners of 2020 to be put in a corner where it could be said that the quality of their NSC, National Senior Certificate, was of poor quality. Abafundi bebenethemba lokokuba ukuvulwa kwezikolo kwinyanga ephelileyo kwakuza kuba likhubalo kanti ababuzanga elangeni. I think re camp sekolong because mo ga arsa kra nako bana ba rasa o re ke abala ba re kwala ga ntšintši re bula moraga sebaka nako nngwe ene arsa le weekend sekolong. Ingcali ziyanqwala kwelokuxokomezelelwa kwexesha ukuze baphumelele iimviwo zabo. Grade 12 examinations will be written not at the end of this year but early next year, because that would give the class of 2020, the grade 12 class of 2020, more time. Ngelixa abafundi bematriki ku-2020 besazingela isitya emnyameni, uninzi luyathandabuza ukuba ziza kubhalwa kusini na iimviwo ngo-Okthobha noNovemba njengesiqhelo.